Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Akuluakulu ku Iran mwambo uja wa Supreme Leader Ayatollah Khamenei ku Iraniko mwambo uja ndithu wayamba. Anthu ambiri alandira ndithu ma invitations ambirimbiri akuluakulu amayiko osiyanasiyana kupatula ku mayiko akuchizungu amene ndithu sanatumizire ma invitations kuti abwere. Awayikana bwanji omwewo ndi amene ndithu anakonza amene akonza program yo ndi iwo awayitana bwanji for iwo ndi amene anakonza program yo. Okay, so zapeza kuona kuti kumene kuja official chiwerengero cha anthu amene apange attend kumene koko akuoneka zoti chifika 20 to 30 million anthu amene 20 to 30 million chiwerengero cha wanthu wina adabwa kuposa chiwerengero cha dziko la Malawi kupitiriranso chiwerengero cha dziko la Malawi. Choyambirira timvane pano kunza kuti ku Iran kuli anthu okwana 92 million. So manifestation ku Iran kukha kuli anthu 92 million. So chiwerengero imene ndichochepa kwambiri. So tikaphatikiza ndi anthu obwera amene akubweranso kumalizokoso ndithu akhala anthu ochuluka kwambiri. So akubwera siyanasiyana and kumene kuku kwafikanso Russia yatumiza president wakale opuma Medvedev mwananga ndimamumoneza ndi Lavrov. Koma Medvedev ndithu wafikanso kumene ndithu kupereka ndithu kukapereka ulemu. Koma chimene anthu amayankhula kwambiri nchonena kuti I had to sit down nkuyamba panga research kufufuza kuti chichitika njani. Chimene anthu ayankhula kwambiri china ndichokhuzana ndi alendonso aku Saudi Arabia. Alendo aku Saudi Arabia kumene ndithu nawonso ndithu anayitanidwa ndi kumene ndithu afika. Koma atafika nde muchimwe chino kuti munthu akafika nde ali ngati I think panthu paja kuli chani kuli okay mabokosiwo ayikidwa yoncho I think ndi mwana uja panaliso mwana panaliso anthu angapo ndithu, right? So ali ayikidwa yonchicha nde anthu akumabwera ndithu kupereka ngati ulemu wawo. So akayima kumapereka ulemu uja pali munthu kokoko amene akumawerenga Korani. Akumawerenga Korani, akumawerenga mavesi a Korani. Ndiyeno atabwera awawa a Saudi Arabia ndi kuyima kuti apereke ulemu wawo, right? Zapeza kuona kuti vesi imene anawerenga yochokera mu Korani amene werenga uja ndi imene isopano yadzitsadzaye kuti njovu ichoke nyanga. I think I got it right because ndimakonda pomboniza kuti nyanga ichoka dzaye. Okay, so iwo ndithu chichitika ntani vesija ayiwerenga ine mpaka nathamanga ndimvesese apa chichitika ntani. So napita pa Google ndikusopano ndikuyamba kuyang'ana kuti makamaka vesiyo imatanthauza chani. So vesiyo ikunena kuti chonchi naipanga kuti ndikugule ipite mchiche white ndi mchiche wamo ikuti chonchi vesilo akuti vesi mene amawerengayo akuti tinachani ndi okay ndi Korani 3 verse 13. Okay, amati ayat Korani 3 okay ndoti sura 3 verse aya 13 ndechicha wacho chikuti ndithudi panali chizindikiro kwa inu. Okay, ndithudi panali chizindikiro kwa inu pa magulu awiri amene adakumana. Gulu lina linkamenya nkhondo
chifukwa cha Allah ndipo lina linali losakhulupirira. Sonzoti mene kuti magulu awiri osakhulupirira. Okay? Gulu lokhulupirira ndi gulu losakhulupirira akumana kumenya nkhondo. Ndakuti m'maso mwawo osakhulupirirawo ankaona okhulupirirawo ngati ali ochuluka kawiri kuposa iwo. Anali ngati anthu osakhulupirira akaona okhulupirira kumenya nkhondo ja, okhulupirira amaoneka ngati alipo magulu times 2. Okay? Amaoneka ngati alipo times 2. Koma Allah amathandiza ndi chigonjetso chake amene iye wamufuna. Sonzoti Mulungu apereka support kwa amene wamfuna. Okay? Like chigonjetso chinibikiso like wapanga support. Ndi 2D kumapeto kwa verse. Ndi 2D mzimenezi muli phunziro kwa anthu amene ali ndi maso ozindikira. Yeah, so okay, chabwino. So imene ndi imene sobana yachiti yakhangati anthu akumbuka kuti anthu wa makamaka amafuna powawulengera verse imeneyi amafuna anende kuti chani. Okay, zili ngati kunena kuti akuti akuwauza Saudi kuti look, panalitu magulu awiri anakumana. Gulu linalo lokhulupirira, gulu lina losakhulupirira. Koma gulu losakhulupirira likamaona wokhulupirira ngakhale lochepa koma amaona times 2 amaze koma ya aonda kupamba dzadi. Koma Mulungu anapasa support okhulupirira. Right? Koma muzimenezi mukaona muli phunziro kwa anthu amene ali ndi maso ozindikira. Mini khanga tikuti akupanga rifa za nkhondo ya Iran, America, Israel. Magulu awiri, America, Israel onse pakamodzi. Koma ndikupeza kuti pakana kufika pa point yoti akuluakulu tikambira nene. Poyamba pena mayamba nkhondo yamati yayi ife pano pati kuwina osadandaula pano few weeks tekhatamaliza chilo tamaliza. Koma zinafika kuti zinafika kumapeto ngoti pana amwe ntentingo kambira nani. Kufika napoti nkhondo ikamati wina wake akukhangara afuna ayibwerezereso ngati china Israel yayi musachonde musasokoneze tingokambirana zinthu zikuti zithe. Right? There is like I don't know. So verse limene ladzitsadzaye kuti njovu itsoke nyanga ndimene iyi. So alipo anthu ambiri ndithu kumene kundithu anthu akupanga moni ena akubwerabe anthu osiyanasiyana akuti program mwambo umene ndithu utha ndithu mpaka wiki ndithu. Okay? Utha wiki. So umwe ndimene iwo amachitira mu zikhalidwe zawo. Kumene koko zikhalidwe zawo amatero ndithu. So guys, bangaso ndithu achenjezanso kuli security ya title kwambiri, achenjeza Israeli, achenjeza America kuti ine attack chilichonse chikangochitika mu nthawi imeneyi, right? Ndikuti muyikhanga kuti mwatirokosola. Pamenepo ndikuti ikhala kuti akhala maferano kwambiri chifukwa program iyi anali munthu wamkulu wawo akumulira, anthu ambiri akumulira, right? Ngati leader wawo, mtsogoleri wawo. Yeah. Dziko lawo limene lolo limene ena anachoka uko pa ndizifuka zomveka bwinobwino pakana kwaphera mtsogoleri wawo ndi anthu ena kwaphera anthu awo kuonongera zinthu zawo. So actually all we need is chilungamo kuti aliyense pasakhale interference. That's why mujeni mwawo mu masaina mujeti anayikaso konzoti za ifeyo mapanga zathu za ifeyo zankadakati muno musamalowerera America navominaso mu peace deal mucha. So anyway, tizikupasani zinazo mmene zikukhalira. Guys, thank you so much. Bismillahir Rahmanir Rahim. قد كان لكم آية في فئتين التقتا
فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء